Plan Nacional di Prevencion y naturalmente lansa e campaña nobo cu ta wordo lansa oficialmente awe conhuntamente cu Departamento di Salud Publico, y e campaña aki ta wordo financia completamente door di Pan American Health Organization. E campaña cu ta wordo lansa awe yama "Lifestyle is Medicine". Si bo traduci esaki na Papiamento, e ta "Bo estilo di bida ta e miho medicina". Ya caba hopi pais na mundo, ora bo bay un afspraak na dokter di cas y, por ehempel, bo ta sufri di presion, e no ta verwe e no ta na e no ta prescribe un remedi den prome instante, e ta bo bay haci ehercicio, bay come saludabel. Anto, si esey no yuda, e ora e ta prescribe un remedi. Kiermen, bo estilo di bida ta determina naturalmente bo calidad di bida y esey ta e enfoke di e campaña. Campaña, manera pa bisa, di un colaboracion entre Ministerio di Salud, Departamento di Salud Publico, Pan American Health Organization, y e intencion di e campaña aki ta pa nos por duna informacion y educa nos comunidad riba habitonan mas saludabel. E programa tambe ta brinda e oportunidad pa gratis, por medio di guia di diferente expertonan di diferente experticio, pa yuda tur esnan cu kier participa na e campaña aki. Aki rato señor Fido Fes di Departamento di Salud Publico lo bay duna mas informacion den detaye kico tur e campaña aki ta encera, pero e motibo pakico a scohe estilo di bida ta pasobra e habitonan diario cu cada un na Aruba tin ta determina naturalmente nan estado fisico, nan estado di salud, nan base pa un sistema inmunologico, y ta p'esey tambe ta importante pa ora nos ta papia di tema di salud, nos bay focus riba e habitonan cu cada un tin, con bo ta purba cambia nan, paso un habito no ta facil pa cambia, y ta p'esey nos ta brinda tambe oportunidad na ofrece di manera gratis diferente expertonan den diferente area pa yuda maneha diferente habito. E intencion ta pa nos mira un mehoracion di habito na manera cushina na cas, haci mas movecion, drumi suficientemente, maneha stress, un bon higiena tambe y naturalmente habito cu nos lo desea di coregi conhuntamente cu tur esnan cu bay participa ta e habito di sobreuso di digital, kiermen telefon, social media, iPad, etc., sobre humamento di sigaria y uso excesivo di humamento di sigaria. P'esey tambe nos ta spera cu e ley cu a wordo aproba lo bay yuda den esaki, abuso excesivo di alcohol y tambe comemento emocional. Tur esakinan ta habitonan cu nos kier mira mehoracion di nan y tambe coreccion di habitonan cu no ta contribui na un bon estado di salud, cu ta baha e sistema inmunologico, cu ta aumenta e risico pa haya malesanan cronico tambe. Ta p'esey nos ta bay enfoca hopi riba concientisacion, duna informacion den practica tambe, bin cu, por ehempel, e clinica di obesitas conhuntamente cu e stuurgroep tambe, conhuntamente cu diferente campaña di voorlichting pa e siguiente 4 aña aki nos percura pa hunto nos reduci e mortalidad. Tin un comunidad cu ta move mas, tin un comunidad cu ta biba mas saludabel, tin un comunidad cu ta haciendo chequeo medico regularmente pa evita cu nos tin un comunidad manera cu ta awor, cu nos a constata den COVID ta.